Chung joto sipai tongmo dei, fake account banao ye, lai thanngnai yo ZN Molsoi, chini Bru ni top singer no mung hamya, sak hamya khe ye, tini bini bihih pho siya, bini bsa pho siya, jagra pho siya, sihkhla pho siya khe ye, kau hamya hamya soi ye bung no mung hamya khe hing ye, bini photo Facebook wo upload mo no, abo photo no la ye, bodei khe ang se ZN, ang se ZN Molsoi le hing sa sa ye, bodei khe tre bini no kau hamya hamya khe text comment khemo. Abo bung no chung lai thanngnai yo chung silai ha, hing khe bung bai pho no kauma nijer khe salai kha ha, hing khe bung khe sa ye tong ou. Ang le mungha pho bodei khe account khemo le kroi, are pho aini sapa no la ye ang no mung hamya sa hamya khe mse hing ye, bung bodei khe ye kau sakhouhmo taoh wo chung khnalai gra na. Being aini sahka wo hamya choung ye ang no je maimo khe ye, bo brouhha se are khe khe ou, are khe souh ou. Being ni account, fake account rao tang mi, abo dei hing rao yag ou. Ang le nougkha saha saha 12 ghonta duty se khe ma tong. Mobile rao nai ye, tui ye, seh ye tongnaima song. Abo dei khe ong tong thing yo se, ang no are khe khe mi, are khe souh mi hing ye thing yo. Ang betha khe ang pho no lachi ou. Abo dei hing dei, saoh le kam tang tong thing yo, are khe khe mi, are khe souh mi. Abo dei hing ye thing yo ang betha khe lachi song ha khe ma tong ha. Abo dei pho ang le ong ya. Bo khe tong ha, bo ma khe tong, abo le ang le si ya. Abo dei baoh ye ma saphi se ang bo kau no. Ang le hakha ma se tong ou, kam tang ye company yo se tong ja ou. Lekha rao pho ang le asuh rung ya. Are phimo bai, are khe pho bihih bsa tong ou, ang pho abo dei khe le ong ya. Bo ba aini are khe sapa rao la ba khe tong ha. Ang le abo pho se si ya. Are pho aini mmung la ye khe tong ou ye. Ajang ang no hing ye choungnai no pho no ang khoma saing ou, ang le ong ya. Abo dei hing pho bini khe pho no lachima ong ha, aini khe pho no lachi song ha ha. Are pho ang le ong ja ya. Ang le saha saha kam sroh tang tong ja ou. Hakha ma wo tong ja ou ang le. 12 ghonta duty se, aini duty se. Mobile rao se ye abo dei khe khe tongmai naima somoi kroi. Hei, bodei khe ong ye tong baoh ye. Tini yo chung tre keha no mung hamya nosto khe nai, tre keha no tre being bai phehlai ri naima ba panda wo. Bodei khe fake account banao banao ye bini no mung hamya sa hamya khemo le gothe ya ta khorang khorang ma rao pha rao. Are ong mi, gbangma brouh ni sahka pho no bojama gonthona ongphai mai ou. Are pho being khe sakhouh ya ba ye being khe silai ya se. Are ong mi, tini yo mung hamya sa hamya khe pho, chungching chungmo bahaing thangha mtui thangha wo, bodei khe ye, nosto kari ong le naima khe khelaimo rao le mungha chini khe ye lapmaimo kroi. Abo ye, nrao account banao di, fake account banao ya mani khe, nijer ni account bai banao ye, je ja phone lai tong di, are pho, tre being ni photo no la ye, tre being ni mmung no la ye, tre keha ni bihih no, tre keha ni bsa no, tre keha ni mamla no bodei khe ye, hamya chaya khe comment rao khe lai ye, text rao khe ye, ang se are hamko, ang se are hamko hing ye. Tini yo chung nuh ou bojama khe khemo rao, are bo ye bojama khemo rao le gothe ya, are bo ye chung joto diknanglai na bojama fake account banao ye, kau hamya hamya khe text khenai rao no chung je maimon jora wo report ri ye, je maimon jora wo chung diknanglai na hing no joto no siri di se.